Kutikre trok atang kapen di phule kaselam ponjia phan Karbiang Long Autonomous Council CA amari dengpen long ikisom. Lahori jana long police pen rat ang bong arsik jet amai kangni. High Court along case ki pijong si Haidar lote chiklojon trophy re-election padovekpo. Karbiang Long live birta kila ara do ana phanse tammi nili sami juli be pehin pen cardom bujrig lo cardom. Pini prime time birta ang ton pen arjek tha. Pini preni phai kre trok arni Karbiang Long MP di phurong sopialong ketu Ru Samson Singh ti Amir Birialong la on so say alir alon ki pipon thuji aphan MOS 2011 atangka pen panong ponse kikim kerang ji aphan Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangari dengpen long e kesompon. Karbiang Long MP di phurong sopiang bong chite malong kido Ru Samson Singh ti chikimo Amir Birialong la an so say alir alon ki pi thuji aphan development of Dipu lake for recreation pamin en ponsi ningkan surihini rakre isi UPDS atum ka chetok alam ton along pen kuti kre trok atangka panongsi kikim kerang ponji aphan Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ari dengpen long e kesompon. Bangso long eke sompona hut Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen herangke tumaphan nangke pachini dona tengke kedamtang surihini rakre isia ningkan UPDS atum lamdon kachetok pona tengpen Home Ministry aphan RPC kedamtang chiklojon ni aprang Additional Chief Secretary Government of India aphan niliche tongdamsi lamdon along ketok pon mate scheme kedeng pontang kedoan nang tipon vek nang jipu RPP lo. La sopen scheme kedo anta kipa pleng jiaphan lamchak nang chipidonsi lamchak ateng pen development of Dipu lake for recreation pamin en ponsi bangso asai ke claim ke pangcheng pon jiaphan long e sompon lo busi ningji ningkan ala so lamdon ka che to hura teng pen ateng si pressure pilo Home Ministry aphan lasi chuni ligedam chekloyoni aphan Additional Chief Secretary Government of India aphani loi chitong namsi retention tanga hormu scheme kedeng pon tanga hormu la nang pipon wek nang ji pusi Additional Chief Secretary bang niliphan lamchak nang pilo hoso lamchak bang ke nili lasdak scheme nang sanction piwek populo ke chengke ke dampen si la pena kapre ka scheme do olang nili pi 2021 aningkan IMOS pen chenglok lahai ka pe chunji aphan Additional Chief Secretary Government of India Home Ministry aphan airport pen chenglok Central University pen chenglok akaprek asayang dengan tame pichuner nangi pul non ke do bompen la an so se ke pangjang pon thu mu chorji aphan mathasi kuti kre trok atangka panong pen bangso sayang deng claim pangcheng ponpo lapen la bangso Dipu lake along kelang mesen ke thek ponlong ji lake cottage children park boating cafeteria garden lapen break jam asonamung mati isi kelang mesen adim kaselam ponja phan chisik ponlo lapen non ke bangji MP akili ka prang bangso sayang deng ke patang pon eja phanta lamchak chipipong ladak la sol lek tiara sonsaksi oko lapen ka pangjang thuji phan kapeme thuji phan si nili Karbiang Autonomous Council pen ai scheme angke kuti crate rock 16 crore satangka ladak lo lapen ke dake doji bangke cottage doji lapen ke jue tumhan children park doji lapen ke dak do thuji oko boating doji ladak somartum ki jui dak telong pen ki jui lahai doji lapen ke cafeteria doji ladak sasu ki jun aphan munitum juidet pen sasu ki jun lahai da doji MP election aprang ningkan siang bong ladak la so lek pen chenglok flyover pen chenglok ladak penana scheme kapetang ji aphan sila ningkan siang bong niltum tim Karbiang Long hin pen MEC ke doan
EM ke doan chairman deputy chairman MLA ke hai tum doan MP ke hai tum ben tum bori ponbo Labangso long eke soma maya long MLA Bida Singing Leng Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso KAC EM MAC atum chetong dunsi bangso ajai mek mesen pen pachun pom News report Karbi Anglong live Keramtang Preni Paikre Poarni Khatkati Police Station Lapen Lahorijan Yuwa Santha tum chepathir piponsi non malom phangkedong palam the phuthak hur ki chodut pen raratum kapheri pensi donanglo Nasi Khatkati Thana Angkangara ratum aphan pangrumsi isi kachirok to amai kangnipon Bangso amai anarlo porphai hinira achiti malom pen pangcheng ponlo Mayalong Lahorijan Yuwa Santha Bisnugiri pensi Maija pondo Lapen Thana Committee Second OC pen Mai ke pha thepialam Thanba Jirmi pon Labangso Mayalong Bokajan CI Khatkati OC Thana VDP Klembangphu Gaungbura Sarkari Gaungbura Lahorijan Bajar Committee Lapen Rongara ratum chetong dunsi Mai RDP don Khatkati Police Station CI OC Second OC pen lam ki pachini ponke non malom hawara long phangke dong pa lam pen kache thangalam lake aho kali lake muniratum kitin tap alam chop lapenada kaphirenang jelam ave kupine jongsi kahonde dokok pulote police saphan kapachini dabja phansi pachini Mayalong VDP member GB SGB lapen pregjam asonga tumpen lahayalam thea phuthak kacherok to kedo lapen kachini du nangjalam thea phuthak si chethan timon padoponsi mai mesen pen pachun pon Papadara সংক্ৰান্তীয় যেটো এটা উৰা বাতৰি এই উৰা বাতৰি আজি সমগ্ৰ সাধাৰণ শ্ৰেণীৰ মানুহখিনি আজি ভীতিগ্ৰস্ত হৈছে ল'ৰা ছোৱালী স্কুললৈ যোৱা বা এইবিলাক অহা যোৱা কৰা বা এনেকুৱা ধৰণৰ কামত মানে অভিভাৱকবিলাক আজি ভীতিগ্ৰস্ত হৈছে আৰু এই উৰা যিটো খবৰ এইটো যে এটা উৰা বাতৰি এইটো যে কোনো ভিত্তি নাই এই কথাটো আমি আলোচনাৰ উদ্দেশ্যে মানুহখিনি সজাগ কৰাৰ উদ্দেশ্যে আমি আজি সভাখন সমাজৰ থানাৰ আৰক্ষী থানাৰ সহযোগত ইয়াত অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে আৰু এই যিটো বিষয় এই বিষয়টো যাতে সমাজৰ বিৰূপ প্ৰতিক্ৰিয়া সৃষ্টি কৰিব নোৱাৰে তাৰ বাবে লক্ষ্য ৰাখি আজি আমি স্থানীয় ৰাইজ বিজেপি সকলো গাঁওবুঢ়া আমি আহি ইয়াত Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live Hamren MAC constituency along Surik Kreke Thom Avodhangbong Angtong Ingti Kathar Suriplira Pharopho Phaisuse Karbi Anglong Autonomous Council Kilik along Chepalong donlo Laswa phinon puthot mas joining along pen non an suri phosose armo phai nangbat tanglo West Karbi Anglong Hempi Hamren Rongsopi Multi Utility Building at Hingno Hongjai along APHLC Regional Party atumpen Armu Kachepa ok Lapen 6 schedule puthak cherok to asekia mai kedeng pon Karbi Anglong Autonomous Council kilik tangde da phita puthot pardun ron pen Armu Kachepa ok sai kedeng ke pachimit medera jok ongdung Armu atum amithang asong kachi open APHLC mate All Party Hills Leaders Conference along Kachepa ok dunsi aphai ke ong munaka jok Re-election ka padu thuji angring thipik an loposi ongdung arara tumpen chethan ringti APHLC Sangkur Chunbang Sarkiri Rongphar pen lam theki jaike BJP pen abidi lam tanglo Athema Article 244A alam the LK Advani lapen Rajnath Singh alam chak ke chak anta lam de tanglo Kijutsi India Prime Minister Narendra Modi pen loring thepialong kebang habararat ko anlone hembrek kang thim kelong ja phan anta jut koklo Parivartan mate kaching thora sai kedeng anta non puta che kaipho tereng arponga hempen kelar abelang lason thorsi mesen ki jonalang mesen ka chelenga towar lapen rihing ami kipi kapachetang abi pusi ningje Raramai pi kangni along don pharo isira inkorainer keba hentu natum APHLC songalong chepa ogdunsi lakhaner kep Hamren MAC constituency along kaddo kabe surikre ke thom awot angbong pen suri pho aphai long tanglo constituency lo bagai ti bagai puthot ini tung kedamtang abili along hada acha ki ek channel lo bagai unnan pur bulon puthot ki na kono bidun thulo lasi
lo me tan kita siapa bang ini pun inut eton tertoni itu panggung pada itu hal berso angrupi untang acaki itu bola bang ke itu cipiun beker bola bang nasi kata orang pasal satu kata ini pilih bang satu kata ini lo konstitusi komite lo asal pun dipend ke cenglo dah kata pasti tu mengapa program pikirkan anu tirakan program ini amen susepin dan tahun ini kata kali pagi ini amut di Coropaji itu dapat sampai itu berbentuk lapan ini pun angkat piawan di tempat yang siapa kenal Pachimit me pin pen puthot mas joining a jai make deng pon thusi phan trok sir kep avot chepalong si kewangji election doan chepa haidunji pusi lamthi paklang labang so mai lakha ingkoi baitha langso LAC APHL se amai phu Bikram Hanse APHLC Central Committee lamjai sarpo angtong ingti kathar APHLC TDP chunbang sikari rongphar CC Dunmai phu Rajesh Diso CC Dihin Rimbang Rajen Timong LAC BDSR Longki Be Hamren Constituency Committee amai phu Moniram Teron lapen Kongchunbang Mohan Teron atum pen Chenglo Bangsuri hini sose armu atum chingrum dunsi RD dojot pen mai ingi pon APSLC atau mengkaji song ile kaya ninjega lo itu song dia kata song pensile tu gambong lo kapela party mengkaji song lagi only wood ke pahai election round ke song lo sila APSLC atau mengkaji song ile tu masa lagi jago lagi song dia kata song atau orang pensile tu gambong lo song bangke no pindah kamera song itu mulu kaji rumpen itu ni kecapare awal dalam kedepan wood ke doman muda nanti laban so saya lalu itu disoglo lagi mass movement itu terima Hamren pen Daniel hi Karbiang long live Lakhain ko trok Dwarbaguri MSC constituency angkang Dolamara Rongmarjong Cultural Complex Hololong APHLC asong atumpen armu gachapo agamai kideng Dwarbaguri APHLC amai phu Mondor Singh ingti pen kachari pona mayalong Robinson rongpi pen mai ke phalam the than pa jermi pon Bangso mayalong alohia man pen APHLC amai phu je ai kathar Samson Teron Pranjal Kro Sersing Be bongpo katharatum chetongdon Bangso armu gachepo agamaya BJP asong pen don trok nerkebra nerkep Congress asong pen plikebra pli lapen ASDC asong pen don trok kaddo kabe pangrum pet pen don pharo isira thongkebra nerkeba hemtunatum APHLC asong along chepo ogdon Bangso hud APHLC amai phu je ai kathar pen ke than pon ke koson pen si inglong aswatum det Sakuri bakuri mate woreng awar sai kachelong lap nangji lapen 6 schedule kapang tang nangji ma palam the penangan rada tuma phan than pon market alo masi hithi alo masi ni tumdak auditorium along si dolo munit ka setong ge dolo suri si bake doji body 1500 plus pusipu suri isira chi tim so se ndak munit setong lo lapen ke pinini karong alam kado ve don Paroi sira thom kebra hinni thom kebra pho non apia kon wang thulo thom kebra pho paroi sira thom kebra pho adon amunit aphai gali adon aphai bang lapuan APHLC long nang join dun lo lapet ke ong nei throk si kebra sir kep nan throk si kebra ner kep 85 ke la ke BJP pensin nang dun lo lapen ke adun thu nang ke ong nei tu bang ke Congress atu lapen 45 lapen ke ASDC atu bang trok wet ASDC atu don trok la tere piglu election do tan lo te alang litunge rem lapon ke lai puja ka phere posi alang litum munit tum han ka pamang huji aposi re election do un epuning jevret arni si heta atumi digbo hala lege monjuli ka le hala rongkhang ko natrune BJP mohila morcha tum conference along ilitum CM rongha sangho ningjelo article 243 ke pen ZA ateng ke re-election ke do un elo pusi alangli kaningje nilitum la sola mante kaningje ta nitu ge de har jak thulu
halapu APHL sia song atuma long ka chepa ok dun atum pen pherangkia thengno kaning je dun ke nili tumke ning ke hangsi APHL sia song atuma long ka chepa ok dun athema APHL sia song atumke kheya farman karjap theba song pina ase nili tum ing sam jin pensi pinilabang so mass joining program along chepa ok dun lo pusi ning jepon le pehlo je BJP along ki do dun ning kan ko anane sita meni tum towa dalong le hem dalong le rit dalong le thang da vel niko anani chipaduk et aphi buhut jok er phi da to war danon anta habit haram sin ni tum ke munit kiso ta ke charchong so joy ne sin ni tum bangke IPCRC ni tum ke rang chijo kun lang thoi thi pitarar pinge tum ga chin thop met te son dalok men polang phu thak ka alam eta bangke ke ching thu nai bulo sita me non anda ke ching thu dat alam phu thak sin ni tum ke kapuna ke chijuk dul ni tum lang thoi thi pi pen arat pen rong thom do rong amen da ni liang tong tu toli nang thon lobji non diram tok bi thero teron lindok rong pi rong thom pen bang ing koira thok si ken ni tum nang tun Kardon nilimen ke mana ing tipi panbari PS ben panbari Pasti nang di lawan nang thik golong lo nang li BJP ma Congress ko singang le official BJP pen BJP itu lah an karbiang long sitame BJP lo pen asal tame BJP lo pen launchis tame BJP lo ko name ninge do ke Congress official silong oh niliban ke mane BJP hange langdung bom hedi si nilita khala da hange so ning che thedun de hoi si la do HPL silong si nili nikang sam si pini che cylinder de jalo Dola marapen Arjison Rongphar Karbiang Long Live ini prime time berta ke lapon si kang tonik lo